Здравствуйте, друзья, коллеги. Сегодня 11 марта мы обращаемся к спецпредставителю Организации Объединенных Наций Уолтера Тюрбана. Вор должен сидеть в тюрьме. Или вооружайте Республику Карабахстан. Оружие жеткізіп беремін деп едіңіз ғой. Мен ондай зат айтқаным жоқ па. Бұлардың бір сөзіне сенуге болмайды. Уолтер Турк сілерді ұйқылатамаған деген сілерге қосық айтатығын. Сілерге әр түрлі уаз оқитын адамлар тыңлау тоқтатын. Женщину они подвергают. У нас есть нет другой родину. Міне 13 марттан 17 мартқа дейін Бірлескен Мемлекеттер Шөркөмінің арнаулы уәкілі Уолтер Турк Қазақстан мен Россияда болады. Ешкім тыңлаудың керегі жоқ. Алдыңа шыққан адамның маңдайын ұру керек. Халқым, сіздердің қатеңіз. Еш зат істеудің керегі жоқ. Тек аэропорттың жолына шығып алып халық тұрып алса бар ғой. Еш нәрсе қыла алмайды. Еш нәрсе қыла алмайды Нүкістің халқы не?